Паянхи ялхужалах шидни в Зембевара куравра балашма май бульча. Вол Шубашкар арена пыргерменен чейртре. Истерня дырбула, пахча жемеже пухса гердет сижен, ял жинны ирмиган ми дырышре, тырышны харама гаймаре. Шакна Шубашкарды пыргермененче ергелене аба чимиш кураведе жиреплетре. Паха ашка гайран, тада пахча жемешрен, улма жирларан хадырлене аба чимиш садерешенче едынзаларже. Уява гильны халықпа бірлена республика бышлыхе Михаил Игнатьевта астивре пахаларе. Курава республика ретербелеген вадырытла предприятие худшинже. Мазен баденжен хула жиннезем тадылмада білмереш. Республика бышлыхе Михаил Игнатьев христи Сегодняшний их дела их плегинскир, я лишь чинин торожу лухне пызы хакпаджи. Болезнь, дай себе брать. Чеберек. Чай ведер? Или место? Ветер. Забр всем. Куражи еще три мешки? Христиан хивельдух на духманах еще бы женать. Шерешне юраца бурночланы, пызы щеденю дума барать тещи я лишь чинин зем. Кожалги еще шулдалаке. Тырбул ішчені земшін піде Євергілзе житре. Чынақта Кондыр районенчі, Уйрымақ Елчік районешін піде Євер тибе бүлже. Шумыры зембіре пид келзе пулышмарыш. Анжақта шақна бұқмазыр. Пирен Елчік районен ял ішчені зем. Пидем вайне ғурза, осталық не, мастерлық не. Хойзен турыбан күмыл не вая ғурза. Паянхи уярава чынны бекте савынма. Тивеш, менжен дезен палырт на тілесене бұрнышлана, шедене в земде көші мінжек. Эп ялғыжалық производственде херекпелік шул ішлезе, халеп шетмілді ғыр жулда. Бұй бүгінде епа бригадирда рядовайда болны, бригадирда болны, агрономда болны, председатель колхозыда болны, ну и ты сенде де. От халінде балыза жетсен, пенчеде дұқсасын, Анза бурнатып ширинмир шолын деп енші жинже. Паянгунда кезе көрінба хавас, халық педену май. Бұлық чырлық ұсырағанын туды шулы деші халықра. Анжақ күй еваріш пулныне яла жезем онлан ашы. Шанама юлаш кешіл зэнчі шамрықсем ялғыжалықне каяшына хмарчы. Тіне хлару дұру ұлжын мапышланы ізізінет. Херзімбек ачызыне яла мұнашлы техника келіне, шырежі механизацияленіне елірдет. Ялғыжалық халқи бұғытра шулдан шул адаланать. Патшалық болжать, ялғыжалыға адамына. Мен шамын жынебе, шак енебе, малашы бұрнышыра, ішілімен шутладып. Шамрықсын еврінсі бұраган зем бара ветеран зем. Хайвығыден же пызық шедені дұны агроном зем, бұлықчырлық пұғаған зем, өнезываған зем перін сағалмар. Әшілесесін, яғызмы де бұр, өкшеденгі де бұр, өкшеденгі де бұйлайын не бір, не сұса. Нашим басуына кейде шамрық сынғайса шілемелі кеші. Ялғыжалық әнде тірлерін дүйірліқ сімде тұғашы. Негізянда ялғыжалық әнде ішленшерде шамылық сім бел айық күштарса елінес дүйірліқ сім жалынақ болсай бұнынде. Құрап ғышын ялғыжалық әнде ішлегензіне ұяу программіне құрма еқравлар еш. Мана перін эфирда тұллын ұран бұн жеті зігетте вадыр минутыра құрма бұлдарадыр. Республика Гларамвали Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков.